Тӑван республикӑн ҫутӑ пуласлӑхӗшӗн тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшса ырӑ ӗҫсемпе палӑрнӑшӑн тивӗҫлӗ парнесем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗнӗ ҫул умӗн тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Правительство ҫурчӗн ҫӳлти хутӗнче медицина, культура, вӗренӳпе ял хуҫалӑх, промышленноҫ тата ытти тытӑмра ӗҫлекен 29 ҫын уява пухӑнчӗ. Вӗсене тав тунӑ май республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 2020-мӗш ҫул тӗнчери пекех Чӑваш Еншӗн те ҫӑмӑл мар ҫулталӑк пулнине палӑртрӗ. Ҫак вӑхӑтра нумайӑшӗ тӗрлӗ йывӑрлӑха парӑнтарса ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Уйрӑмах сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансем кашни кунах паттӑрлӑх кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та малтанах медиксене чысларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больницин тӗп тухтӑрӗн ҫумӗ Вера Алексеева тата васкавлӑ пулӑшу больницин инфекци уйрӑмӗн ертӳҫи Сергей Ефимов кӑҫал кӑна ҫирӗплетнӗ Пирогов ячӗллӗ ордена тивӗҫрӗҫ. Тепӗр пилӗк медике Раҫҫей Президенчӗн Хисеп грамотипе Тав хучӗсене парса чыс турӗҫ. Ку ҫул ӗнтӗ ытла та питӗ йывӑр пулчӗ уйрӑмах медицина ӗҫченӗсемшӗн. Ҫак паянхи награда ӗнтӗ вӑл пирӗн пӗтӗм медицина ӗҫченӗсен ӗҫне хак пани тесе шутлатӑп. Вӑл пире тата малалла та лайӑхрах тӑрӑшса ӗҫлеме вӑй-хӑват парать. Халь ӗнтӗ эпир юлашки вӑхӑтра вакцинаци тума пуҫларӑмӑр ҫак коронавирусран. Ҫитес ҫул ҫак чир лӑпланасса шанатпӑр. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пурне те ырлӑх-сывлӑх сунас килет. Мӗнпур ырри ҫеҫ пултӑр. Профилактикӑпа спорт медицинин центрӗн тӗп тухтӑрӗн ҫумне Наталья Володинӑна Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ятпа чысларӗҫ. Пысӑк хисепе тивӗҫнисен йышӗнче тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем, культурӑпа вӗренӳ тытӑмӗнче тимлекенсем йышлӑн пулчӗҫ. Наци вулавӑшӗнчи пай пуҫлӑхӗ Галина Соловьева Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Хулари вӗренӳ управленийӗн ертӳҫин ҫумне Елена Сахаровӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентӳ ӗҫченӗ хисеплӗ ятпа чысларӗҫ. Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакан Константинпа Зинаида Ивановсем вара ача ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орденсене илме тивӗҫ пулчӗҫ. Мӑшӑр тӑватӑ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Иккӗшӗ педуниверситет, иккӗш офицер. Вара тата эпир ултӑ ача усрава илнӗ. 12 ҫул халь ӗнтӗ приемный семья. Мӗнле калас пулать, хӑшӗсене пиллӗкре илнӗ пӗр, хӑшӗсем пиллӗкре те пулман, теприсем вуннӑра пулнӑ. Сразу илмен эпир ултӑ ачине. Пӗрремӗш пӗр ача кайран тепӗр икӗ ача, тепӗр ҫул тепӗр виҫӗ ача. Вот ҫавӑн пек. Халь уже пирӗн, конечно, икӗ ачи кӑна килте халь. Ыттисем халь ӳссе уже образовани илеҫҫӗ, техникум пӗтереҫҫӗ. Университетра та пур вӗрентетпӗр. Тухса кайнӑ пулсассӑн та пирӗнрен эпӗрсене тӑрӑша пырмалла образовани пама. Пӗр пекех юратнӑ, пӗр пекех вӗсене килӗштернӗ ӗнтӗ, ҫав пекех пӑхса ӳстернӗ. Юрман пӗрех. Республикӑн финанс министрне Михаил Ноздрякова Олег Николаев Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ экономисчӗ хисеплӗ ятпа чысларӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ производствӑра тӑрӑшакансемпе предприяти ертӳҫисем Тӑван ҫӗршыв тата Чӑваш Ен умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденсене илчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.